O le evangelia mataiolo na mata upo se fulu ma le tolu. O fata oto e tele na fetalai atu ai Yesu i le motu o tangata. O le alava aso ua urufafo ai Yesu na i le fale. Ua nofo i lalo e lata ane i le vai. O na whapotopoto mai ai lea i ante ia o le motu o tangata e to tele. O le mele na maliwa e ai o ia i le vaa ua nofo ai. Ua tutu mai fo i le motu o tangata uma i le au vai. O na fetalai atu lea o ia i ante i lantou i me tele i fata oto. Ua fape antu. Fauta, ua alu atu le tangata lulu saito i lulu ai saito. Ua ia lulu saito ua pa ua isi le awala. O no ane leo manu felelei ma a ai ai. Ua pa ufo isi le mea papa. E iti le ele sa ai. O na vave tupu ai lea, o na ole ele ina iti. Ua alua ele la, ua vela sia. O na mangu ai lea, o na ua le ai ni aa. Ua pa ufo isi le vau tuitui. Ua tutupu a e fo i le vau tuitui o na feti na ai lea. A ua pa u isi le ele le lei. O na fua mai ai lea e tai se lau inisi. Ma tai ono nga fulu inisi. Ma tai tolu nga fulu inisi. O le ua iai talinga e falongo ai. I na falongo mai ia o ia. O na o mai ai lea o na soo ua fape mai i ante ia. Se ale mea ua e fetalai atu ai i ante i lantou i fata oto. O na tali atu ai lea o ia ua fape atu i ante i lantou. Ua fo ina atu i ante outou. I outou i loa mea lilo ale malo le langi. A ua le fo ina i ante i lantou. A wa o le ua iai mea e fo ina atu i ante ia. E a tili tele eia na mea. A o se le iai mea. E ave e se ina fo i ante ia le mea ua i ante ia. O le mea lea o te tautalantu ai i ante i lantou i fata oto. A wao lo lantou va ai lantou te le va ai ai. O lo lantou whaalongo foi lantou te le whaalongo ai pe langona. Ua taunu ai ante i lantou le valo anga i saia ua whapea mai. E whaalongo lava o tou ai tou te le langona. E matu ava ai foi o tou ai tou te le iloa. A wa ua mafia fia loto le nei no. Ma ua whaalongo ngata o lantou talinga i whaalongo. Ua moi ini foi o lantou mata. Ne iwa ai o lantou mata ma whaalongo o lantou talinga. Ma langona o lantou loto ma liliwina i lantou. Ma ou whaamalolo ina i lantou. A muia o tou mata. A wā ua vava ai ma o tou talinga a wā ua whaalongo. A wā e moni o te whaiatu i ante o tou. E toa tele perfecta matangata a mio tonu sanau nau i le fia i loa o mea ua utouva ai ai. A e le i loa. Na la tau fia whaalongo fo i mea ua utou whaalongo i ai. A e le i whaalongo ai lava. O le nei, i nā whaalongo longo mai ia o utou i le whaata oto i le tangata lulu saito. A whaalongo se tasi le upu o le malo, a e le langona. O nā luane ai lea o le ua leanga, ua whao le mea sa luluina i lona loto. O le mea le sa luluina i le awala. A o le mea sa luluina i le mea papa. O le tangata le ua whaalongo i le upu. O na talia loa lea ma le fia fia. A ua le aini a i ante ia. Ua whaale tu mauia. A wape antupu le puapua ngāpo o le sauanga o no le upu. O na tausuai loa lea o ia. O le mea sa luluina i le vau tuitui. O ia le ua whaalongo i le upu. A o le loto popole i mea le nei lalolangi. Ma le pepelo o le oa ua feti na ai le upu. O na le fua lava lea. A o le mea sa luluina i le ele lei. O ia lea ua whaalongo i le upu. Ma langona ai. Ua fua mai lava ia. E tai se lau inisi. Tai ono nga fulu inisi. E tai tolu nga fulu fo inisi.
Ua sauni atu ia le tasi fata oto yante ilantou. Ua fape atu. Ua fatu saina le malo i le langi le tangata na luluina le saito le lei i lona fanua. Ua momoe tangata, ona aluane ai lea o le ua ita mai yante ia wana luluina le titania e totonu o le saito. Ona alu ese ai lea o ia. Ua totongo e le saito mafua mai. Ona iloa ai lea o le titania. Ono mai ai leo au na le matai o le ainga ua fape mai i ante ia. Leli ie, e leo le saito le lei ea na e luluina i lou fanua. O le nei pe nai fea nei titania. Ona fai atu ai leo o ia i ante i lantou. Ua fai le nei mea e se tangata ua ita mai. Ona fai mai ai leo au na i ante ia. E te fina ngalo ea mātou te o atu e vele e se ina ia mea. Aua fai atu ia, aua. Ina nei au tau lia ai ma le saito pe au tau vele ese le titania. Tu ia tupu lua pea se ia o i le sele selenga. Ao atu i ona poe sele sele ai. O te fai atu ai e sele sele, i au tau mua i whapotopoto mai le titania. O au tau fusia i fosi e susunu ai. Ao le saito, tau te whaputuina lea i lo ufale saito. Ua sauni atu e ia le tasi fata oto i ante i lantou, ua whape atu. E tu sale malo le langi ma le fua o le sinapi. Nave le tasi tangata ma toto i lo na fanua. E iti lava ia i fua o la au uma. Pe a uma ona tupu. E sili ia i la au afu. E ui na fai ma la au tele. E o mai ai manu felelei malato momoe i ona la. Ua fetala i atu e ia le tasi fata oto i ante i lantou. E tusa le malo le langi ma le mea faafefete. Na ave le fafine ma tu i totonu o le falao e tolu tumu. Ua oo i na faafefete ina umai. Ua fetala i atu Yesu ia mea uma i le motu o tangata i fata oto. Ua nao fata oto na fetala i atu ai o ia i ante i lantou. Ina ia taunua i o le upu o le perfeta ua whapea mai. O te tautala atu i fata oto. O te tau atu mea na lilo talu o na whawaina o le lalolangi. O na tuuna i lea Yesu o le motu o tangata. Ua ulufale atu ai i le fali. O na o mai ai lea i ante ia o na soo ua whapea mai. Ia e whamatala mai a te mātou le whata oto i le titania i le whanua. O na tali atu ai leo o ia ua whape atu i ante i lantou. O le lulu le saito le lei, o le atali i leo o le tangata. A o le whanua, o le lalolangi lea. O le saito le lei, o tangata ia o le malo. O le titania, o le whanau ia a le waleanga. O le ua ita mai na lulu ina ia mea. O le ti apolo lea. O le sele selenga. O le ngata anga lea o le lalolangi. O e sele sele o a ngelu ia. O lea, e peio na whaputuina ai o le titania ma susunuina i le afi. E whapea foi o na whaia i le ngata anga o le nei lalolangi. E au ina atu e le atali o le tangata na a ngelu. La tou te whapotopotoina na ilona malo mea uma e tausua iai ma e amio leanga. E lafo ina i la tou i to tono le o ngā umua asa. E iai le tangia ue ma le lili vawonifo. O na pupula i leo e amio tonu e pei o le la i le malo lo la tou tamaa. O leo wa iai talinga e whalongo ai. I nā whalongo mai ia o ia. E tusa fo i le malo le langi i le oa ua natia i le whanua. Wa iloe le tasi o nanana i le e ia. Ua alu fo i ma le fia ma fata watu ana mea uma. I le fata wai ma i lea whanua. E tusa fo i le malo le langi ma le tangata fata oa. Ua sa ili penina le lei. Ua iloe e ia le tasi penina tautele. O na alu ai le o ia. Ua fata watu ana mea uma i le fata wai mai. E tusa fo i le malo le langi ma le upenga ua lafo i le vai.
ua maua ia ese uma, ua tumu, una lātou toso ai lea i le matawhanga, ua nonofo mawhawhao i ale le iola, a oi ele anga, ua la fuai. E whapea foi le ngata anga o le lalolangi, e o atu le au angelu e wawai ese i e amio le anga ma e amio tonu. Una lātou la foina lea i ante i lātou i le o ngā mua asa, e iai le taingi au e ma le lili vau nifo. Ona fetala i atu leo Yesu i ante i lātou. O tau langona ea nei mea uma. Wa lātou fai mai i ante ia. I oe lea li ie. Ona fetala i atu leo ia i ante i lātou. O le nei, o tusi upu uma o e wa o ina i le malo le langi. E tusa i lātou ma le matai o le ainga, wa au mai mea fou ma mea tuai mai lona fale o loa. Ua whai ua Yesu nei whaata oto, o na maliu e se ai lea o ia i lea mea. Ua o atu ia i lona lava nuu, o na awa o atu ai lea o ia i ante i lātou i lo lātou sunako, ua lātou tau whaiofo ai ua whape ane. Po whea na maua ai e le nei tangata le nei poto ma ia wawenga. E leo le atali i ea le nei o le tufunga. E leo Maria ea le ingo lona tina. O na uso foio i Ankopo ma Yose, ma Simona ma Yuta. E leo i ante i tātou ea o na tua whawhine uma. Po o whea foi na mawai e le nei tangata nei mea uma. O na lātou tausuai ai lea i ante ia. Au a fetala i atu Yesu i ante i lātou. Ele ai se perfeta ele mamalu. Ua naolona rava nuu malona ainga ele mamalu ai. Ua le telefoini wavenga na na whaia i lea mea. O na o lo lātou le whātua tua.